Matam amada hanggang amakakta yamna laik laisu hairaba adubu laik hai haibagi matik masada napal yamna kazaraba nupa ama lamdam aduda laiba fazaraba pat ama yengba laklammi pat aduda laiba hi honba amagi hi amada tongduna hi honba aduga loinana pat adugi fazaba yenglammi pat adugi fazaba yengna laik laisu hairaba napal karaba miyoy aduna haira e wonderful how a very nice place is here just like a heaven wa ado tabada ihon banupa aduna hairami ibungo kauburaw kai haibano nangna hujik haige badubu kai haibano ai di bab tadre amuktaga haira o hairakpaduda tadabu english ka amata haidabro tadabu like haidabro Hera ibungo khara di haida ibu faba fawudi khara ngamni wonderful angakpani ibu faba bulai haibu singlebra nokning bawani Bharat na ngasi chawkhat tab laibak ama oire base ta da goi humba ileitere sri lai gai tab mosing ya madagini haizareba Hera ibungo adumaksu haimalida aikoi su sukai mai haitabadi nate khara fawudi tamla ida tadabu biology ecology zoology geography physiology ka haibasibu khanjabro hana maming ka takrabra haiba hi honba ahaladuna tadri bungo wonderful kadai khangni laik haitaba ama oina prithibi asida poklaga laik haitaba ama oina adum si hibata bani neta da goidi una mitang bahai baduni mitang bagalai haitabaga amani haijaiba ngaihak leiragadi akan benungsit ama lakpagi saunda hiedo pat aduda tapna lukthaba hauraklamni matamaduda hihon ba ahaladuna laik laisu hairabana ha aduda asumna hairaklamni ibungo aikoigi hise tapna lukthaba haurakle Haujik ngaihakki matungdadi hi se pomlop lukragani pat asisu gumbir sakna jingba tamthiraba jiba sing leiba pat ni nate nangbo sarcology dagi crocodileology dagi ngakthok nanabagi damak swimmingology amadi escapology haibanatro khangbanatro hairamgani khanglamgani na hakti laik haiba mi ni na soidana khanglamgani Siminology, Scapology, Crocodileology, adudagi Sarcology, khangba traibunga. Khangdi tada. Haujiku karamai tawdorige. Haujiku karamai tawdorige ai kai mata khangde. Siminology, iroi basu haite. Ai bu karamai tawdorige. Asumna laik hairabanupa aduna hairakki. Hi hon banupa aduna. Fare adudi. Ai disat krage ko. Mafam asida laiba sak amadi crocodile na nang bahawzik ngayak ki manungda nangi bodyology amadi pedology ka da loina jato khragani adudagi nang diology tawta bani ibata bani natro because of nangi mouthology nangi literacy lai kahi baduna barat chawkhat baduna nang bukan bi ngamra yengo asi hairam laga hi hon banupa adudi iroiduna pat adolan thokre adubo laik hai duna masadana pal karu banupa adudi pat adalaiba crocodile amadi sakna tangkai ena duna sa thokre ariam mata punsi mangkre masada napal hai base pattaba thabakam aduna napal hai base I don't need to shoot away dabani